obat batuk anak herbal Anatuk. Satu paket ini terdiri atas 2 botol. Per botolnya 65.000. Bagi mama, papa, bunda atau orang tua yang sedang mencari solusi untuk sakit batuk bagi anaknya, dapat memilih obat batuk Anatuk ini. Pengiriman langsung dari Kota Semarang menggunakan JNE atau PT Pos. Ini Anatuk, obat batuk anak herbal, siap kita kirim. Kita rekam seperti apa adanya teman-teman, tidak ada rekayasa lighting, sound system, sound effect, kemudian copywriting yang menakut-nakuti atau bahasa yang bombastis. Bahwa ini upaya terbaik kita untuk membantu ayah bunda untuk mendapatkan solusi meredakan batuk bagi anak-anak. Silakan diorder di 0896 1065 9643. Terima kasih.